rubrique Les Voix Vives, en quelque sorte, les Voix Vives du poème. Donc Brigitte, je vais te demander de lire un extrait du livre Chant des Dunes, et après ta parole sera libre pour interpréter d'autres poèmes de ton cru. D'accord. Et ce seront des poèmes qui vont... J'ai essayé de les sélectionner de façon à ce qu'ils illustrent finalement le propos que nous venons de tenir. À la fois les origines, l'enfance, la femme sacrée et tous ces thèmes-là. La nature, voilà. Elle ne sait peut-être plus d'où elle vient. Elle ne sait peut-être pas qui l'habite. Mais immobile sur elle-même, elle enferme la nuit, contient le silence. Au plus près de ses murs, elle fait pousser une étoile. Sa demeure abrite le chemin, bête et source. Torchère brandie du vide aux mains, sa parole brûle les friches. Elle ajuste sa peau à l'horizon, entame la première phrase. Sous sa robe meurtrie, le rouge du sable, les ravines de la soif. L'infini la contemple, elle si petite, elle immense. Et son sang oublié recommence à couler. Son chant court, libre, venu de si loin, les épines quittent ses seins. Le ciel entre en elle avec son grand charroi de pluie. Signal de noces prochaines, les dunas courent laminant le soleil. J'aimerais tant, dit-elle. D'un bond, elle franchit les ombres douloureuses, avale le désert. C'était loin de cette terre. C'était une cime, une épaule. L'Orient virginal éclaboussait nos cellules, fulgurait dans les pierres. Nous étions au seuil de la femme, prêts à soulever son rideau d'albâtre. Grouillante de sève et de blanches orchidées, sa nuque se ployait à peine sous la lente caresse du fleuve. Balbutiement des moelles, éclosion du regard. Quelque chose en nous pressentait le flocon, le sang, le voyage. C'était au temps du gîte pluvieux, des fougères au goût aigre. Dans la tourbe, levait tout un peuple de saisons, et la femme, rendue au vent, déployait son haleine. Le ciel venait laper ses courpes vagabondes, apprenait par cœur ses solstices. Seule, sous la lune, la mer se promenait, les paumes en avant. Et la femme, ouverte au ressac, psalmodiait ses litanies d'écume. Dans l'essor de son chant, il y avait des joies clandestines, des paroles désordonnées, la pulpe juteuse de nos bouches. Et saint, touffu de rire, élan inaltérable de milliers de mains, de tiges qui défloraient le ciel, annonçant le règne de la femme solaire. Des espaces infinis de solitude s'amenuisaient sous la tendre brûlure de son ventre, faisaient saigner les glaces qui les écartelaient. Tout un cortège d'argile morose, de racines stériles, de pierres inassouvies, suintées de tanières obscures. Ses mains les lavaient, qui depuis toujours savaient la guérison, et l'air, cicatrisé, retrouvait son envergure innombrable. Jour immense, où les flancs de la femme, plus vastes que le vent, engendraient un nuage, un premier crépuscule. Jour de patience, où les flancs de la femme, cathédrale d'ébène, donnaient asile aux pas anciens, aux pas perdus. Les collines en verve rassemblaient les cailloux. Des érelles naissaient, des sources trépignaient. Le ciel distribuait ses secrets, et la femme lacustre gonflait ses voiles au grand murmure. Quelque chose en nous pressentait l'infini visage, le prodige de l'aile, le voyage. Nous y allons pour la suite. Dans la chambre d'automne s'amoncelle la grisaille. Les fruits rouillés de l'insomnie ont laissé dans nos gorges épines et décombres. Toujours le même sang, le même amour hante ses draps. Au creux des corps grince l'absence avec le vent du nord. Rideau de givre, dans vos voiles empesés s'est échoué le ciel. Où sont les terres habitées, les couleurs et la joie des couleurs? J'ai faim de cette vie qui se déroule ailleurs. J'ai faim de lampes allumées, de la douceur des paumes, de la chaleur insensée du regard.
Où êtes-vous pendant que je franchis la page, pendant que j'ébrèche la nuit? Où êtes-vous, si loin, toujours? Un dernier poème. La vague, la brûlure, la caresse, l'errance, tout ce ciel à nos bouches qui ouvre le grand large, contrée d'épices et de sueur, où les souffles prodigues déposent sur le sable une mémoire lourde, des mots vivants. Les femmes abandonnent leurs bras. Au tiède de leurs hanches s'enroulent les rythmes moites des tropiques. Lancinant, le dialogue du ventre avec le feu, quand le pays renaît pour d'autres découvertes. Cru des corps, fluidité des croupes, sous les palmes, l'odeur rauque d'un ciel qui n'en finit pas de s'étendre, d'une peau qui n'en finit pas de croître. Pas de paroles déchirées, pas de voiles délabrées, pas de saison routinière, non, rien que des seins chauds et noirs, un espace desserré, la rondeur amicale d'un air sans couture. On rame dans les branches, on écrit Cassie, jeune fille, oasis. On veut rire et danser et les couleurs bavardent. Au bout des voyelles, entre lèvres et cannelle, c'est enfin la maison. Merci Brigitte Broc. Oui, Broc. Merci et puis à une prochaine bien sûr. Merci beaucoup Luc. Au revoir. Au revoir.